Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Адӕммӕ сидӕм, цӕмӕй не ввахс ӕрлӕууой ӕмӕ иумӕ, иумӕйаг зондӕй, иумӕйаг уынаффӕйӕ сывӕрӕм фӕстӕмӕ нӕ кувӕндӕтты куыст ирон ӕгъдауы бындурыл. Ӕрхӕццӕ кӕны ӕппӕты кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы дзуары бон. Чи йӕ фыццаг хуыцаубон бӕрӕг кӕндзӕн, чи дыккаг. Цӕмӕ хицӕн кӕнынц адӕм ӕмӕ ацы аз бӕрӕгбон кӕдмӕ ӕрхауд? Сочи йӕ тӕмӕны бацыд Уӕрӕсейы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Цӕгатирыстойнаг богӕлттӕ дзы сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц. Куыд ахицӕн сты кӕронбӕттӕн ерыстӕ ӕмӕ чи кӕуыл фӕтых, чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Лӕгдзинады урок сарӕзтой нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад. Снысан ӕй кодтой паддзахадон автоинспекцийы равзӕрды бонмӕ. Сывӕллӕттӕм уазӕгуат ӕрбацыди мидхъуыддӕгты ветеранты цӕдисы сӕрдар Петр Сазыкин. Цыппӕрдӕсӕм июлы Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц ӕппӕты кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы дзуары бон. Нӕ республикӕйы алы районтӕй Хетӕджы къохмӕ ӕрбамбырд уыдзысты мингай адӕймӕгтӕ, суанг ма Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц дзӕвгар раздӕр, ныр дӕр афтӕ. Фӕлӕ ацы стыр бӕрӕгбоныл кӕд иууылдӕр ӕнувыд сты, уӕддӕр бирӕтӕ сбыцӕу вӕййынц, Хетӕджы дзуары бон кӕцы хуыцаубон бӕрӕг кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Чи йӕ фыццаг хуыцаубон бӕрӕг кӕны, чи дыккаг. Фӕткӕвӕрд скӕныны тыххӕй абон Алагиры районы ӕрбамбырд сты ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгтӕ. Дзырдтой ӕндӕр райхалинаг фарстатыл дӕр. Цы уынаффӕтӕ рахастой, уыдонӕн ӕвдисӕн сси нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Хетӕджы бон ӕгас Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц сусӕны мӕйы, фӕлӕ кӕцы бон, ууыл адӕм дызӕрдыг кӕнынц. Ацы аз республикӕйы цӕрджытӕн се рдӕг Хетӕджы къохмӕ ӕрбамбырд уыдзӕн ӕвдӕм июлы, иннӕтӕ та дзуармӕ скувынмӕ ӕрбацӕудзысты къуыри фӕстӕ, ӕвддӕсӕмы. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Руслан куыд зӕгъы, бӕрӕгбон йе скондӕй раст нӕмыд кӕй не рцыд, уый тыххӕй. Дыккаг хуыцаубоны йӕ кӕндзыстӕм. Райсом чи кӕна ӕвдӕмы, уый уымӕн дӕр бар никӕй никӕмӕн. Цӕмӕ кӕнынц райсом уыдон? Алыхуызонӕй банымадтой ӕмӕ алыхуызон нымадӕй афтӕ рацыди. Ерӕй дарддӕр ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ иумӕйаг совет куы скӕнӕм, иумӕйаг къорд, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыдон уынаффӕ кӕндзысты дарддӕр. Ӕмбырды архайджытӕ снысан кодтой ахсджиаг фарстатӕ. Сӕ аиуварс кӕныныл цавӕр мадзӕлттӕ скӕнӕн ис, уый фӕдыл уынаффӕтӕ рахастой. Зӕгъӕм, ӕркӕсинаг у кувӕндӕтты хъуыддаг. Куыд Хетӕджы, афтӕ ма ӕндӕр дзуӕртты бынӕттӕн дзуапп дӕттынц алыхуызон ӕхсӕнадон къордтӕ. Ӕмӕ кӕд домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц, уӕддӕр сӕ къухты кӕй сты, уымӕй ӕхсӕнадон кусджытӕ разы не сты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дзуӕрттӕ иууылдӕр хъуамӕ уой ӕппӕтадӕмон, иумӕ сӕм куы кӕсой, уӕд хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Йӕ сӕйрагдӕр хъуыды у, кувӕндӕттӕ адӕмон сты, адӕмӕн иумӕйаг сты, ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ адӕмы бар бакӕнӕм, уый уыд, цӕмӕй ӕвзарой кувӕг лӕггадгӕнджытӕ, дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ алы хъӕуӕй дӕр мӕнӕ сӕ алыфарс чи ус хъӕутӕ. Стӕй уыдон дзуапп дӕттой, ӕвӕццӕгӕн, цы хардз кӕнынц, кӕдӕм цы исынц, уыдӕттыл хъуамӕ дзуапп дӕттой. Мах нӕхимӕ уынаффӕгӕнӕны хӕстӕ нӕ исӕм, стӕй ӕз бирӕ хатты загътон, цалынмӕ хом кусӕм, уӕдмӕ уыцы хцау мах не нгуылдз дӕр хӕстӕг нӕ бакӕндзыстӕм, стӕй дзы иунӕг сом дӕр стыр ныхасмӕ никуы бацӕудзӕн. Хетӕджы дзуар ныртӕккӕ ис ӕхсӕнадон организацийы бӕрны, йӕ ном Алагиры районы дзӕурттӕ. Уый дӕсазмӕ йӕхимӕ райста Хетӕджы къохмӕ кӕсыны хӕстӕ. Цы бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны, уый фӕткмӕ гӕсгӕ куыд бӕрӕг кӕнын хъӕуы, уый дӕр ахсджиаг фарста у. Зӕгъӕм, адӕм дзуармӕ карст нозт кӕй хӕссынц, уый, уӕдӕ дзы Уастырджимӕ дӕр скувынц. Фӕлӕ йӕ уаг сывӕрын, ӕгъдау сывӕрын, уый та, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕты хӕс дӕр у, ӕмӕ мах дӕр-иу архайӕм, адӕммӕ сидӕм, цӕмӕй не ввахс ӕрлӕууой ӕмӕ иумӕ, иумӕйаг зондӕй, иумӕйаг уынаффӕйӕ сывӕрӕм фӕстӕмӕ нӕ кувӕндӕтты куыст ирон ӕгъдауы бындурыл. Цӕгат Ирыстоны Хетӕджы дзуары бӕрӕгбон ӕппӕты ахсджиагдӕртӕй иу у. Уый тыххӕй хъӕуы ӕдасдзинады ӕмбӕлгӕ домӕнтӕ дӕр сӕххӕст кӕнын. Уымӕ дӕр бӕрнон архайджытӕ се ргом аздӕхтой. Кувӕндоны бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм лӕмбынӕг цӕст дардзысты барадхъахъхъӕнджытӕ. Ӕмӕ кӕд Хетӕджы бон иумӕйаг фӕткыл ӕрвитӕн нырма нӕй, уӕддӕр ыл кусын хъӕуы. Плиты Хетӕг, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕлварӕны къамис снысан кодта иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны фӕстауӕрцгӕнӕн бонты хатдзӕгтӕ. Дыууын цыппӕрӕм ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм июлы сӕ фыстой математикӕйы ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Профилон математикӕйы фӕлварӕн конд уыд дыууӕ хайӕ ӕмӕ нудӕс хӕслӕвӕрдӕй. Рӕстӕгмӕ йӕ фыстой ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты. Ӕппынкъаддӕры бӕрц баллтӕй уыди дыууын авд. Фӕлварӕн радтой 148 адӕймаджы. Уыдонӕй цыппар 49 хӕслӕвӕрдтӕ нӕ сыххӕст кодтой. Ӕрмӕстдӕр фондзӕн та рауад бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ райсын, 81 баллы. Бындурон математикӕйы фӕлварӕн та конд уыди дыууын хӕслӕвӕрдӕй. Ӕртӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ йӕ хъуамӕ ныффыстаиккой рауагъдонтӕ. Уым бӕрӕггӕнӕн фондз баллӕй фылдӕр нӕ уыд, афтӕмӕй фаг уыди ӕртӕ дӕр. Чи йӕ фыста, уыцы 152 адӕймагӕй ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой 69-ӕй. Уырыссаг ӕвзаджы фӕлварӕн та радих кодтой ӕртӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕг. Уый ӕмгъуыдмӕ хъуыди дыууын авд фарстайӕн дзуапп раттын. Фыстой йӕ 169 адӕймаджы. Уыдонӕй иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой ӕстдӕсӕй. Фӕлварӕнты хатдзӕгтӕ фенӕн ис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны официалон сайты. Апелляци кӕй хонынц, уый бадӕттӕн уыдзӕн ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм июлы. Ӕппӕт Уӕрӕсейы цӕрджытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ацы аз ӕмӕ фидӕн аз ацӕуой диспансеризаци. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз бӕлвырддӕр та ӕхсӕзӕм майы диспансеризацийы фӕткмӕ хаст ӕрцыд ивдзинӕдтӕ. Кӕд ӕмӕ раздӕр ӕнӕниздзинад ӕнӕмӕнг бӕрӕг кӕнын хъуыд ӕртӕ азмӕ иу хатт, уӕд ныртӕккӕ ахӕм фӕтк баззайдзӕн ӕрмӕстдӕр 18 азӕй 39 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. 40 азӕй хистӕр чи у, уыдон та хъуамӕ дохтыртӕм цӕуой ӕрвылаз. Ногдзинӕдтӕм ма хауы уый дӕр, ӕмӕ ацы кары адӕммӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсдзысты онкологтӕ. Сӕрмагонд иртӕстытӕ сын араздзысты, цӕмӕй сӕм кӕд ӕвзӕр низ искӕмӕ ис, уӕд ӕй рагацау рабӕрӕг кӕной. Диспансеризаци ацӕуын закъонмӕ гӕсгӕ адӕмӕн уыдзӕн дыууӕ фӕлладуадзӕн боны. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕлыччы пъӕлицӕйы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой авд гектары гӕны къудзитӕ. Басгӕрст сарӕзтой профилактикон мадзал МАК 2010-ы фӕлгӕты. Къудзитӕ фесӕфтой сӕрмагонд техникӕйы фӕрцы. Горӕтгӕрон районы пъӕлицӕй ӕмӕ администрацийы кусджытӕ ӕмгуыст кӕндзысты дарддӕр. Адӕммӕ сидынц, цӕмӕй ахӕм бынӕттӕ фенгӕ фӕхабар кӕной ӕмбӕлгӕ хайӕдты. Ӕвдай адӕймагӕй фылдӕр барӕсугъд кодтой Терчы былгӕрӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ арӕзт цӕуы алы сабат санитарон куыстытӕ. Ацы хатт банывыл кодтой Яшины уынгӕй Кировы хиды онг фӕзуат. Мадзалы бацархайдтой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ, промышленнон ӕмӕ Ирыстоны районты префектурӕты кусджытӕ. Бафснайдтой бырӕттӕ, сахуырстой бадӕн бынӕттӕ. Мадзаларазджытӕ сты горӕты Рахизфарсы администраци. Цӕгат Ирыстоны авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты ныййарджытӕн фӕзындзӕн консультацион центр. Сараздзысты йӕ грантты фӕрӕзтӕй. Рамбылдта йӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕвзӕр чи уыны ӕмӕ ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн скъола. Архайдта федералон проект «Поддержка семей, имеющих детей», зӕгъгӕ, ахуырады национ проекты. Афтӕмӕй бахардз кӕндзысты авд милуан сомы. Кусдзӕн дзы психологон, педагогон, методикон ӕмӕ консультативон ӕххуысы службӕтӕ. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕх ныййарджытӕ дӕр вӕййынц ӕххуысцух. Афтӕмӕй специалисттӕ цӕудзысты районтӕм дӕр, лӕггад кӕндзысты интернеты бастдзинады фӕрцы. Центр байгом кӕндзысты августы. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы рауагъдонтӕн кадджын уавӕры радтой сӕ дипломтӕ. Фидӕны дохтыртӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой ахуыргӕнӕндоны президент, медицинон наукӕты доктор Сӕлбиты Хъазыбег ӕмӕ академийы ректор Олег Ремезов. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ райстой хорз зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ныр цы куыст кӕндзысты, уымӕ хъуамӕ куынфӕдыйы цӕстӕй ма кӕсой. Сӕ размӕ кӕй ис ахсджиаг нысӕнттӕ. Академи иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст чи фӕци, уыдоны нӕмттӕ хъӕрӕй бакастысты. Уый фӕстӕ фидӕны дохтыртӕ ард бахордтой, сӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты. Цӕгат Ирыстоны ӕмкъӕйттӕ хицӕн кӕнынц ӕппӕты къаддӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы статистикӕйы службӕ. Афтӕмӕй ацы аз январӕй апрелмӕ иу мин адӕймагыл сбӕлвырд иу ӕмӕ ӕстдӕсӕм проценты. Нӕ республикӕйы уӕлдай ма ахӕм уавӕр сбӕрӕг Цӕцӕны, Мӕхъӕлы, Дагестан ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕты. Уӕвгӕ ӕппынфылдӕр ӕмкъӕйттӕ та хицӕн кӕнынц Сахалины областы. Уым 1000 адӕймагыл ахицӕн вӕййынц фондз ӕмкъайы. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд Карелийы республикӕйы дӕр. Ӕппӕт Уӕрӕсейы тыххӕй та куы дзурӕм, уӕд ацы аз цыппар мӕйы мгъуыдмӕ ахицӕн сты 184 200 ӕмкъайы. Уый фарон азимӕ абаргӕ у къаддӕр, 53 600 ӕмкъайы. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы радон хатт сарӕзтой лӕгдзинады урок. Снысан ӕй кодтой паддзахадон автоинспекцийы равзӕрды бонмӕ. Мадзал архайдтой мидхъуыддӕгты ветеранты цӕдисы сӕрдар Петр Сазыкин ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Петр Сазыкин раарфӕ кодта ацы къабазы кусджытӕн сӕ пайда ӕмӕ ахадгӕ куысты тыххӕй. Архайджытӕн фыццаг радзырдтой ацы ведомствойы равзӕрды тыххӕй истори. Уый фӕстӕ сын равдыстой документалон киноныв. Мадзалы кӕронбӕттӕн уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ архайы Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Сочийы. Нӕ командӕйы ис 40 спортсмены. Сӕ цӕттӕдзинадыл куыстой бирӕ рӕстӕг. Иугонд командӕйы хыгъды сты куыд фӕлтӕрдджын спортсментӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ дӕр. Знон Цӕболты Хетик, Найфонты Артур, Уалыты Владислав ӕмӕ Байцаты Владислав рацыдысты финалмӕ. Абон дӕр ерыстӕ сты цымыдисаг. Ныртӕккӕ цӕуынц финалы 61, 70, 79, 92 ӕмӕ 125 килограммы уӕзты онг фембӕлдтытӕ. Чи хуыздӕр равдыста йӕхи, уый бӕрӕг уыдзӕн. Ныртӕккӕ уал йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы цӕгатирыстойнаг хъӕбысхӕйхӕцӕг Байаты Давид. Уымӕй уӕлдай ма финалмӕ рацыдысты Санахъоты Ацӕмӕз ӕмӕ Хуыгаты Алан. Все, борьба интересна. Смотрите, только что Баев выиграл с крупным счетом. Почти было разрыв между баллами 10 баллов. Остановили схватку. Вообще, честно говоря, он меня радует своей борьбой. А если так будет бороться, у него все впереди. Хотя он уже готов бороться на высоком уровне. Про других наших спортсменов, которые вчера и сегодня выступали, что можете сказать? Ну, все, никого не хочу сейчас сглазить, все борются великолепно. Поэтому все ребята, которые сегодня вышли в финал, выходят в финал, завтра будут, и те сегодня, которые будут бороться в финале, у нас на них большие надежды. Они все боролись великолепно, команда готова хорошо. Удачи вам и нам, осетинам! Исчи дзы рамбулдзӕн сызгъӕрин майдан ӕнӕмӕйагӕй. Мах та сӕм куыд нӕ хъуамӕ цӕуӕм, ӕз дӕр спорты мидӕг кусын Мӕскуыйы. Мӕ ацы лӕппутӕ сӕ зонын иуылдӕр гыццыл ерынмӕ. Мӕ сӕм хъуамӕ фӕкӕсӕм. Ахӕм егъау спортивон мадзал ӕрбангом кодта Сочийы цӕрӕг ирӕтты дӕр. Не мзӕххонты ӕнтыстдзинӕдтӕ сын уӕлдай ӕхсызгон сты, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны райрӕзтмӕ стыр ӕргом здахынц. Ахсджиаг сын у, цӕмӕй сӕ райгуырӕн чысыл бӕстӕ ӕгас дунейыл хъуыстгонд уа. Ӕмӕ кӕд сӕхӕдӕг адард сты, уӕддӕр ирӕтты ном кӕй хӕссынц, уый сӕ рох нӕу. Сочийы ныр 17 азы дӕргъы архайы национ-культурон ӕхсӕнад «Алани». Сӕрдариуӕг дзы кӕны Мӕргъиты Анатолий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Сочийы ирӕттӕ цӕры 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Ис сӕм сӕхи кафджыты къорд ӕмӕ футболон клуб. Алы бӕрӕгбоны фӕдыл дӕр иумӕ ӕрбамбырд вӕййынц ӕмӕ фыдӕлты уӕзӕджы кадӕн скувынц. Иу фӕлтӕр дзы не схъомыл уыди уым. Афтӕмӕй иууылдӕр ӕнгом цард кӕнынц. Мах нӕхи цымыдис кодта ӕндӕр хъуыддаг. Цӕмӕ рауайа афтӕмӕй Ирыстоны цӕрджытӕ сӕхи айсынц ӕндӕр горӕттӕм ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕм. Алкӕмӕн дӕр йӕхи дзуапп ис. Сочийы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады сӕрдар Мӕргъиты Анатолимӕ дӕр уыцы фарста радтам. Йӕ хъуыдытӕ нын раргом кодта ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, хорз сӕрмӕ хорз бынатӕй никуы сӕмбӕлдӕн, ничи сӕ. Мах хъуамӕ хорз батыхсӕм, мӕ Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ сӕуйадӕ. Ирыстонӕй чи рацӕуй, фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ нал баздӕхын байдайы. Уый тынг ӕвзӕр у. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ис уый дзурын. Абон ӕппӕтӕй стырдӕр проблемӕ у экологион мӕ сӕр фӕхуыздӕрхъом у Ирыстон. Кусӕн бынат дзы нӕй. Университеттӕ фӕвӕййын бойдончитӕ, фӕвӕййын бойдончитӕ куысты бынат нӕй. Ирон адӕмӕй хъӕбатырдӕр, зӕнджындӕр ӕз нӕдӕр Кавказ, ӕз уый тыххӕй нӕ журын, мӕ махӕн махмӕ стыр адӕм и, уыдон потенциал дӕр нӕ кӕнӕм. Нӕ же пайда кӕнӕм. Батӕвзӕрдӕр суйдзынӕ ирон ӕхсӕн. Кӕрӕдзимӕ завидовать кӕнчы. Искӕмӕ нӕ. Вот это Ерабыны лӕлек кӕны иуылдӕр олы хорздзинӕдтӕ. Ин Ирыстоны хӕзор 6% жунчу рӕсугъд хӕзор. Ис ахӕм ирӕттӕ зонынмӕ, сӕ сывӕллӕттӕ иронау нӕ зонынц. Мад ирон, фыд ирон. Ӕвзаг сӕфы хӕзор. Уынгӕ нӕ сӕфы. Адӕймагӕн йе взаг куы фесӕфы, уӕд, уӕд, уӕд сӕфгӕ кӕны. Генорта сисут примерӕн еде Венгрия ястӕ. Мӕ уыдон алчидӕр йӕхи ирон хоны, фӕлӕ цы се взаг фесӕфтой 300 лет 300 азы размӕ. Мах дӕр Хуыцау бахизӕд мӕ уенгырсӕм, уыдон уже фактически сӕхи ирӕттӕ хотынц, нӕ, фӕлӕ ирӕттӕ нал сты. Зонд, дух, алцыдӕр сӕм и уыцы хъуыддаги, фӕлӕ ӕгъдӕуттӕ нал сты. Туркы дӕр вӕмбайдан уыдонимӕ ирӕттимӕ. Мӕ Туркы йӕ рӕстӕджы уыди ошыдысты Туркмӕ 10 мины. Мӕ може абон сӕхи се взагыл ма жур иу 5 мины. Компактно кӕм баззадысты дыгурон хъӕу, дыгуронау журынч. Иннӕтӕ иронау жургӕ сыгъдӕг кӕнч. Фӕлӕ ин ахъуыды кӕн, сӕ 70% иуылдӕр фесӕфтой се взаг. Все. Не взаг ма ма рох кӕнӕм, не гъдӕуттӕ ма рох кӕнӕм, нӕ фыдӕлты зӕхмӕ арӕхдӕр сӕвӕм, арӕхдӕр ма сос фылдӕр ӕмгомӕм кӕрӕдзимӕ. Уыйас уыцы хъуыддӕгтӕ махӕй рох нӕ уыдзысты. Алы сабити ӕмӕ дӕр ничанин Хуссары фарсмӕ ныццыдтӕн фарон театр бакодтой уевӕд. Стӕй съездтӕ дӕр вӕййын байдауын. Ирон адӕмы съезды хъуамӕ главный ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр вопрос у ирон ӕгъдӕуттыл. Рашӕнч фӕжурынч, феппӕлынч, мӕн афтӕмӕй. Мӕ дарддӕр актуалон фарстатӕй уыдонӕй иу дӕр никуы уыдысты уыцы съезды. Ома круглый стъолтӕ. Мӕн хъуамӕ тымбыл кӕнут алы ранӕй представительтӕ кӕмӕ Мӕ аусы стъолтыл хъуамӕ круглый стъолтыл актуальный вопростӕ сопределять кӕнит, съезд хауду хъуамӕ хауду аусы эдыл хъуамӕ журой. Абоны хицауад чи у, уый мӕ зӕрдӕмӕ сӕ чи хъуыддӕгтӕ, йӕ хабӕрттӕ тыхсы тыхсы, цӕмӕй уа Ирыстон гыццыл ровмӕ Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ нӕ уа уа телеканал тынг уым алы бон дӕр зӕм алы бон дӕр кӕсын. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у ирон ӕвзагыл кӕй сӕ тох кӕй кӕнынц ӕмӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа. Ам ирӕттӕ иу дӕр кӕрӕдзимӕ зонынц иронау. Им хорошо не он говорит, ирӕттӕ иуылдӕр имӕ квенч иронау зонынц, уырыссагау цӕнч ирон бӕлӕ кӕрӕдзимӕ. Кӕд ам сӕрӕм, уӕддӕр седӕрддӕр сӕ Ирыстоны иуылдӕр алы хъуыддагыл дӕр мах стӕм зонын байдам, кӕм куыд шы. Мӕ махӕн нӕ главный хӕс уый не гъдӕуттӕ нӕ ирон фӕсивӕд махумӕ тырнӕм ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты иронау дзурой. Махӕн диаспорайы сӕры 2000 мӕрдӕгы бӕрц сӕры Сочи. Неофициально не хсӕнад уыди рагӕй, бынтон рагӕй иу. Ну, где-то 87-88 азы. Бӕрӕгбӕттӕ дӕр сӕмӕ саразын байдам. Ирон ирон ӕгъдау, ирон кад, ирон куывдтӕ, ирон кафтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Алчидӕр гыццыл сывӕллон куы байдауы рӕзын, уӕдӕй уже сыраз алчидӕр йӕ фӕндымӕ, йӕ сывӕллон басаумӕ, усы нӕ ансамблмӕ. Фӕзындис иу 10 азы размӕ. Футбольный команда дӕр ын Алан хонымӕ. Йӕ форма дӕр у Аланы форма. 10 азы размӕ ам дынджыр фестивал ауагътам. Уазджытӕ нӕм ӕрцыдис 2000 мӕрдӕг. Ӕмӕ алы бӕстӕйы дӕр фӕхуыдтам алы диаспорайы хистӕр, алы бӕстӕйы, дунейы. Ирыстоны коллективтӕ, Хуссар Ирыстон, ну, за Ирыстон, мӕнӕн дих не сты. Се хуссардыги, се цӕгатырдыги коллективтӕ иуылдӕр ссыдысты иууылдӕр. Исторический музей ластам мӕнӕн амы исторический музей нӕ нӕ фыдӕлты экспонаттӕ мӕнӕ дарддӕр уыдис нӕ уыдон уыдонӕн дӕр сӕфтыдтой фараст боны ссыди. Нӕхъӕн горӕт иуылдӕр уыди ахӕм. Мӕнӕ куыд Олимпиадӕйы фӕстӕ хӕусы уыди хӕви ахӕм стыр Ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд Ростӕггӕ совхозмӕ бацыдтӕн ӕмӕ мын куыстджын нӕ уыди нӕ уымӕ. Зӕхкусӕгӕй байдтон, иос фӕкуыстон идимӕ. Директоры хӕдивӕг станцтӕй научный куыст дӕр кодтон. Дмитрий Апрельский. Я сам выводил. Стӕй фӕхуыдтой мӕнӕ базармӕ. Диаспорайы раздӕр уыдис Хутиев, доктор наук сӕрдарӕн. Стӕй Къараев фӕси. Стӕй уӕд мӕхӕдӕг. Хъӕуыл фыны дӕр уынын байдӕр бӕргӕ мӕ тынг фӕнды. Мӕнӕн ӕппӕтӕй хуыздӕр у, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕйы уа рӕсугъд адӕм, рӕсугъд адӕм стӕм, достойный адӕм стӕм. Мӕ мах хъуамӕ фесӕфӕм, ма тыхджын адӕм стӕм. Хуызӕй дӕр алкӕмӕй дӕр хуызджындӕр стӕм, зондӕй дӕр, тыхӕй дӕр, мӕ зӕрдӕйӕ дӕр. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты 13 боксеры Китайӕ. Нӕ республикӕйы сты дыккаг хатт. Сӕхи ерыстӕм цӕттӕ кӕнынц зындгонд тренер Сланты Виталийы разамындӕй. Спортсментӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарон аз куы уыдысты Ирыстоны, уӕд афтӕ хорз бакуыстой сӕхиуыл ӕмӕ рамбылдтой цыппар сызгъӕрин майданы алыхуызон национ чемпионатты. Ныр дӕр сӕ уырны, сӕ уӕлахизтӕ разӕй кӕй сты, уый. Китайаг спортсментимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ, дӕттӕм сын ныхасы бар. Хэ Цзюньцзюнь у 2010 азы Китайы Адӕмон Республикӕйы чемпион боксӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй турниры рамбылдта Цӕгат Ирыстоны йӕ афтӕ иттӕг хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Фарон тренировкӕтӕ кӕнын райдыдта не мзӕххон тренер Сланты Виталимӕ. Китайаг спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ӕвзаг бынтон хорз нӕ зоны, уӕддӕр хиуыл бакусынӕн уый никуыд бӕрӕг дары. Ӕххуыс ын кӕны тӕлмацгӕнӕг. Ирыстоны уӕлдӕф ӕмӕ ӕрдз та уазӕджы зӕрдӕ бынтон балхӕдта. Тренерӕй уӕлдай ма йын ӕххуыс кӕнынц цӕгатирыстойнаг боксерты дӕр. Фидӕны мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Китай цы ӕппӕтадӕмон турнир цӕудзӕн, уыцы ерыстӕ. Уый фӕстӕ Китай Кубок рамбулыны чемпионат. Адӕймаг иу гыццыл тыхсы, уымӕн ӕмӕ йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг уыдзӕн фидӕны Олимпиадӕмӕ чи абалц кӕндзӕн, уый. Ай та у Чанг Йонг. Нӕ республикӕмӕ ссыд фыццаг хатт. Ахӕм фадат йӕ къухтӕй ауадзын ӕппындӕр нӕ фӕндыд. Бирӕ хатт рамбылдта егъау спортивон ерысты. Спортсмен уыд хуыздӕрты хсӕн 2007 ӕмӕ 2010 ӕзты, фӕлӕ йӕ сӕйраг бӕллиц у Олимпиадӕйы бацархайын. Мӕ сӕйрагдӕр бӕллиц Олимпиадӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сланты Виталий сын радта бирӕ ног зонындзинӕдтӕ. Мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ спортивон цӕттӕдзинад ӕмвӕзад кӕй фӕхуыздӕр кӕндзынӕн. Спортсменты нӕ республикӕмӕ ӕрбахуыдта Китайы Адӕмон Республикӕйы сгуыхт тренер Лю Янгхай. Фарон спортсментӕ уыдысты ӕртӕйӕм, ныр та ӕртындӕсӕй. Сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Цӕгат Ирыстоны фӕстӕ нӕ спортсментӕ Китайы цы ерыстӕ уыди, уым рамбылдтой цыппар сыгъзӕрин майданы. Уыдис ма ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ дӕр. Фарон дӕр ӕй зыдтам, Сланты Виталимӕ кӕй ацӕудзыстӕм. Ам бакусынц сӕхиуыл, алыхуызонтӕ приемтӕ ахуыр кӕнгӕйӕ. Сланты Витали йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ райы, ӕппӕт дунейы боксы ирон скъолайӕн стыр кад кӕй кӕнынц. Ныртӕккӕ йӕм тренировкӕтӕ кӕнынц алы бӕстӕтӕй спортсментӕ. Канд Китайӕ нӕ, фӕлӕ ма Куба ӕмӕ Туркӕй дӕр. Сӕйрагдӕр у, сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн кӕй не вгъау кӕнынц, уый. Разные школы бокса, разные Кӕд нӕм алыхуызон бӕстӕтӕй спортсментӕ цӕуынц сӕ цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, уӕд уый хорз куы нӕ хъуамӕ уа. Уый нысан кӕны, нӕ боксы скъола зынгӕ фидардӕр кӕй у. Зӕрдӕргъӕвдӕй сӕ райсӕм, кусӕм семӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр уӕдӕ хуыздӕр кӕнынц сӕ цӕттӕдзинад семӕ. Ирыстоны боксӕн уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у. Тренерты ӕмӕ боксерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм тренировкӕтӕ пайда уыдзысты алкӕмӕн дӕр. Ахӕм традици ӕххӕст кӕндзысты дарддӕр дӕр. Фидӕны та ацы фӕсарӕйнаг боксертӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ ахсджиаг ерыстӕ. Спорты бӕрзӕндтӕм куыд тырной, афтӕ сӕ сӕрыстыр уыдзысты куыд Китайы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма спорты тыххӕй иу хъусынгӕнинаг. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц ерыстӕ стъолы теннисӕй, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы спортсменты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны ахӕм турнир сарӕзтой фыццаг хатт, фӕлӕ йӕ амидингӕнджыты зӕрдӕ ис турнир ӕрвылазон скӕнын. Ерысты бацархайынмӕ нӕ республикӕмӕ ссыдысты дыууын спортсмены. Уыдон сты сыхаг республикӕты ӕмӕ Мӕскуыйы минӕвӕрттӕ. Иуылдӕр сты фӕлтӕрдджын спортсментӕ. Зӕгъӕм, Алексей Коровин у спорты дӕсны стъолы теннисӕй. Йӕхӕдӕг ацы спорты хуызыл ахуыр кӕны, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сабиты. Дзӕуджыхъӕуы турнир уыдзӕн фондз боны. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ сӕрмагонд лӕвӕрттӕй. Дзӕуджыхъӕуӕй спортсментӕ ацӕудзысты Цӕцӕны, цы турнир райдайдзӕн, уырдӕм. Я увидел это на реабилитационных... Фыццаг хатт куы федтон, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон стъолы теннисӕй куыд хъазынц, уый, уӕд дисы бафтыдтӕн, мӕхӕдӕг дӕр афӕлвӕрдтон ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уӕдӕй абонмӕ хъазын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ къухы цыдӕртӕ бафтыд. Впервые республика принимает Ахӕм мадзал нӕм арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Махмӕ уазӕгуаты ӕрцыдысты, ацы чемпионатӕн бындурӕвӕрӕг чи уыд, уыдон Дагестанӕй. Фыццаг хатт дӕр ерысты уым уыдысты. Спортсментӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, разы сты, куыд сӕ суазӕг кодтам, уый. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм та.